Ghânèka mangkana rèng seppo, èngghi omor saponapa ajunan? Bhunten, lèngghi, lèngghi mon èpapolong sanèka kan, Pak, rèpot, lèngghi, Pak. 56, 56 nèka ampon, korang 44. Bâh, bânnè. Kaulâ baru pertama kali tapangghi mangkèn nèka, sebelumma coma nèngalè YouTube. Biyasana anyanyi, kèng mangkèn ta' kalowar sakalè nyanyi. Napa tako' ènyanyi'i kèya bi' kaulâ marè. Beli sayur lalu ditumis untuk dimakan di bulan puasa. Kalau dicium pakai kumis, 6 bulan masih terasa. Èngghi, la sarèna, Kèyaè. Oh, bhunten. Ten palèman kadâ' ta' napa, Kèyaè? Mon sampèyan palèman èdârâ ghellâ' dârâ marèna, Kèyaè. Mon bâdâ sampèyan tako' èkennèng bâlât ghellâ', bhunten. Ten mè' mangghi sè bhunten, sampèyan bi' ghulâ sarè koncong bâghellâ' lakèrè, kam. Bâ' èngghi mon sè dâ' jhâ' padâ bân sè sanèka nèka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Dissa' akopa'. È dinna' ya, sè katon pegghel ka engko'. Bâ'na karep dâ' remma ro, kana'. Sakalèan aghi' kaulâ ngolok salam, ghi. Puh, nya' ongghu orèng rè. Lah, engko' tako', ko'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassyukru lillah ala jami'i ni'amillah. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Al-ayah, au kama qal, صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أما بعد. Hadratal kurama wal fudhala, para alim ulama, para masyayikh, nakhussu bidzikri murabbi ruhina, sè sanget abdhina amolja'aghi tor jhughân na'dhimaghi salèrèpon sè molja Kiai Haji Khalil Yasin, sè rabuèpon dhâri Kabupaten Bangkalan, sè sanget abdhina amolja'aghi tor jhughân na'dhimaghi. Tor sadhâjâ para masyayikh, para kiai, para rèng alim sè laèn, sè abdhina ta' kobâsa kaangghuy nyebbhut asma-asma agungngèpon tong parsèttongnga. Namong ta' mengurangi akan rasa hormat dan takdim kami kepada beliau-beliau sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghi, tor jhughân sanget abdhina na'dhimaghi. Tokoh-tokoh masyarakat, aparatur pemerintah, wabil khusus Bapak Kepala Desa Dèsok Tèmor, beserta perangkat-perangkatèpon sè hadir è tempat ka'dinto malem mangkèn, sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Jamiatul Hadrah Al-Banjari, main HP, Jong. Mon aroko' ta' arapa jhâ' ongghu, kèng mon main HP la, engko' ghi' teppa'an ngajhi ko' satèya morok ro. Mè' pola bâdâ ghunana, iyâ pola tadâ', iyâ dinah dhâggi'. Saporana, ghi. Jhâ' main HP, ghi. Ghulâ teppa'na tolè. Jamiatul Hadrah Al-Banjari, Bahagam Bhuju' Korsè, sè ampon mamimpin dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy ngatorraghi tor-ator sè sanget molja dâ' ka ajunanèpon Kanjeng Nabi, èngghi panèka tor-ator sholawat. Moghâ-moghâ kalabân tor-ator sè ampon èatorraghi sareng dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, moghâ-moghâ dân kaulâ bân panjhennengngan kaangghebbhâ mongghu ajunanèpon Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Andhârân èkennala dân kaulâ bân panjhennengngan sareng Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Sè bâdân kaulâ amolja'aghi, jamaah pangajiân, baik lakè'an tor jhughân binè'an, ka'dinto palèng bânnya'an ro nyaparo antarana Jamsil bân sè bânnè Jamsil. Karena mangkèn bânnya' sè ta' seragam, berarti sè ta' seragam bânnè Jamsil. Ma' cè' bânnya'an sè hadir malem mangkèn karena ca'èpon kabar burung duet antarana Kè Hai bân Kè Kholil. Dhâddhi ghulâ yakin sè hadir mangkèn nèka terro ngabâssaghi ghulâ nèka. Jelas jârèya la. Duet, ca'èpon, duet. Kèng ter mangka moghâ-moghâ ter pas lengkap adâ' Pak Ghaneti duet. Anèka sè sossa dhi' ghulâ ghun ra Pak Ghaneddu. Ta' ponapa mon ghun dhi' ghulâ ddu, pokon sè kèyaè ra Pak kaduet. Ghulâ ta' niyat aduet, bhunten, karena kellassa lakar laèn. Anèka kelas terbang nèka. Ka'dinto kelas berat. Dhâddhi sè jelas mangkèn sè hadir nèka kèng kan cè' bânnya'an nèka terro ngabâssaghi duet ngapa. Arèya bânnè entara tinju kan adâna kana. Enjâ' bânnè pas duet enga' penyanyi rowa. Anèka duet kowa ghântènan rè pagghun. Engko' ta' entara wâng-buwâng polana jârèya jâ'. Bâ'ân jârèya. Engko' ta' nèng ngaddu bân kèyaè jâ' ongghu ra. Lajâ bân. Jamaah Jamsil sè ampon hadir è tempat ka'dinto malem mangkèn. Moghâ-moghâ bâlângajâna para panjhennengngan sadhâjâ hadir dâ' ka tempat ka'dinto malem mangkèn. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ amal sè katarèma mongghu ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi jajaran panitia sè ampon bâlângajâ ngorbhânnaghi sadhâjâna kaangghuy terlaksananya acara pada malam hari ini. Moghâ-moghâ pengorbanan panitia semuanya, moghâ-moghâ èghântèna kabhunga'an sareng ajunanèpon Allah odi' neng è dhunnya, langkong-langkong pagghi' è alam akhèrat. Amin, Allahumma. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi hadirin, hadirat, kaum muslimin, kaum muslimat, pendengar di mana pun Anda berada. Ya, rèya ghun mennang atang diri. Adâ' sè andingan, ya, jhâ' ongghu. Ghulâ ghun mennang ghânèka, ghun. Anèka ghulâ makè pas apidato ka ka'emma. Makè pas ta' èbâghi bân orèng, teng la dâpa' ka bâgiânna jârèya laju ngacèlèt. Pendengar di mana pun Anda berada. Jârèya engko', artèna mon bâgiân sè bâdâ è dâlem kobhur, ta' mèlo jhâ' ongghu, ra. Bâgiân sè dhing-ngèdhing, ro, kana'. Pendengar di mana pun Anda berada, karena è Dâso' Tèmor nèka bânnya' sè pegghel polana ghulâ ngoca' pendengar di mana pun Anda berada. Bân jhâ' ghel-pegghel ka engko'. Sènga' mè' andi' ana' tokang pidato pas ta' teppa' nga' engko' kèra iyâ. Bâ'ân jârèya. Engko' polana jhubâ' ngarè, yâ. Bagaimana, bân? Iyâ. Yâ, ra masara jâ ongghu, ra. Sènga' mè' ana'na sara'an bân engko' lèna rè, bân. Ambu ghâllu kèna, ambu ghâllu kèna. Lu, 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 kok nerrossaghi ta' marè rè, jâ. Lu, lu, lu. Arè la ghâtalan kabbhi. Sapora, Kèyaè. Pendengar di mana pun Anda berada yang bisa menyimak suara kami yang kami hormati. Alhamdulillah. Ma' sokone kan. Arèya dinna' ya cè' lèya'an rèya. Bhuju' rèng arèya buru paèbu rè sehat. Mangkana sè ngoca' ghi' buru ghun palèng rèng 300. Nah, ca' pasambung ghi, terutama dhâggi' ketika kiyaè panèka ampon, napa nyamana, memberikan pangajiân ghulâ bân panjhennengngan pasambung. Dâremma carana sambung ghulâ bân panjhennengngan? Laju pandang kiyaè. Lha iyâ. Jhâ' keddhep mon parlo. Bâ'ân jârèya. Maèn HP dhâggi' rèya, yâ. Laju neng-neng dâi paènga' sè nèngghu Mak Lampir. Abah, masyaallah. Maksodda nèngghu TV ro, kana' ènga' sè nèngghu TV ro. Dâremma rèng nèngghu TV ro, kan mon neng-neng dâ' iyâ, kan. Bâdâ apa malem, can apa, can apa carètana malem? Apa langsung lagi? Alhamdulillah. Asokkor dâ' ka Allah dan kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ malem mangkèn è tempat ka'dinto. Bisa hadir dâ' ka tempat ka'dinto, la aloncat la. Jadi, nèra mon ghun aloncat sakonè' kana' nyaman rè la grogi nyaman. Ta' biyasa tandhing jâ' engko' ongghu ra. Adâ' ko' ta' tomanana tandhingan jâ'. Buru sekarang ini. Asokkor dâ' ka Allah dan kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ malem mangkèn sareng ajunanèpon Allah èparèngè kasempatan kaangghuy bisa hadir, bisa along-polong è tempat ka'dinto dan kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ malem mangkèn. Percaya atau tidak dan kaulâ bân panjhennengngan, sadar atau tidak, malem mangkèn panèka silaturahim kaulâ bân panjhennengngan. Arepan kalabân silaturahim malem mangkèn panèka, moghâ-moghâ sè hadir è tempat ka'dinto dan kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ sè bâdâna neng è pelataran ka'dinto, moghâ-moghâ bân Allah kalabân barokana silaturahim, barokana Kanjeng Nabi, barokana perayaan Molod, moghâ-moghâ sè hadir, moghâ-moghâ bân Allah èparèngana lanjhâng omor, lanjhâng partobâdhân. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Enjâ' ma' ghun sowarana malolo ra, kana' jâ' engko' la nenneng dâ' iyâ. Ya, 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 boleh, ya. Ya, kuncin rèng konang arè, ghun. Mon bâdâ orèng adu'a lanjhâng omor, mon tanangnga èangka' sampè' dâpa' ka di attasna cèthak, jârèya omor 150. Engko' ta' ro-noro jâ. Angka' iyâ, ta' èangka' dinah. Mon èangka' tarèghân mowang, jârèya omor 100. Mon tarèghân dâdâ, 75. Matè pagghun jârèya. La tèngghu. Arè bâdâ sè wali rè engko', ongghu rè. Kèng mon tarèk bân bujil 50 jârèya. Apa polè jâ' ta' èangka' sakalè ghân dinna'? Jârèya 35 jâ, ghun. Bisa jâ. Tèngghu engko' apa terro lanjhângnga ongghu apa enjâ' rè? Tèngghu engko'. Mon ta' toro' oca', berarti tadâ' ghunana pangajiân. Ya Allah, sè hadir è tempat ka'dinto malem mangkèn, Ghustè. Moga-moga elu ghâl. Mala amin kadâ'. Jâ' engko' ghi' ta' langkong, Ghustè. Dâ' iyâ ghi' ta' langkongè ghu ghi' Pangèran. Orèng tor-mator ka Pangèran, dâ', bânnè pas langsung pas, ano, bânnè dâ' iyâ, arè ghi' ta' langkongè bi' ghulâ. Bâ'ân jârèya. Neng-neng ghâllu. Ya Allah. Iyâ, padâ rem, marè kèna, mon dâ' iyâ kèna. Ta' langkong, Ghustè, moga-moga sè hadir è tempat ka'dinto barokahna silaturrahim malem mangkèn. Moga-moga sadhâjâ èparèngana lanjhâng omor. Amin, Allahumma. Ya, alhamdulillah. Sip, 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 sip. Cocok. Sip. Berarti tan-tarètan sè bâdâ è tempat ka'dinto, mon pas bâdâ orèng ngoca' ta' meddhâs ajiân, salah besar. Buktèn soro ngangka' tanang. Ghu ta' ngangka' ongghu. Jadi berarti la toro' oca' berarti. Moga-moga dhâddhi awal yang baik kaangghuy dhân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma. Oh, bosan, aneh. Apa terrosanna rè, pas? Lu kèna, engko' ta' patè cè' anu, kèna. Dâpa' ghân dimma, kèra. Terutama dhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, malem mangkèn nè sè patot èsokkorèn, bisa long-polong sareng para masaib. Bâdâ Kè Kholil mangkèn. Panjhennengngan jangan sampai berpaling dari beliau. Karena ponapa ca'èpon Kanjeng Nabi, "An-nadhru ila wajhil alim ibadah." Ngabâs ka salèrana rèng alèm, ibadah. Ibadah ghânjhârân rajâ sè ta' osa abhândhâ, ta' osa makalowar pèssè, ta' osa makalowar tenaga. Dhu jhâ' ghun neng-ennengnga dâ' iyâ, bân. Iyâ, ro. Laju la sakala ro neng dâ' iyâ kana'. Ampèyan makè ta' ngajhi pokon ngoladhin ka kèyaè bhâi neng dâ' iyâ. Ya, sè palèng mabhunga, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Dhu, ma' kèkè' rengngè'," kana'. Sè palèng mabhunga, ya, lu. Jhâ' ghulâ ta' biyasa manjheng, kèng, la. Haram ghulâ ta' onèng manjhengan. Ghulâ ta' onèng ngala' manjheng, dan ongghu. Haram. Ghulâ biyasa ngala' toju', malolo. Lah, jadi ya, ta' parcajâ. Ai, elu, elu. Sè palèng mabhunga ghulâ ghun madhâpa' ka'dinto marèn ma' èghântè bi' kèyaè. Sè palèng mabhunga dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan dhâbuna Kanjeng Nabi sèttong nèka. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "He, he, he, kabbhi ya, he. Ngèdhing, ngèdhing. Sip, ngèdhing." Bagus. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Man nazara ila wajhil alim nadratan." Sapa'a bhâi, can Kanjeng Nabi, sapa'a bhâi, sapa'a bhâi. Ta' lakè'a, ta' binè'a, jhubâ'â, bhâghussa dhâddhi orèng. Dina ma' bucco' sakalè. Kèng jhâ' adâ' sè bucco' ra mon dina. Ghus-bhâghus kakabbhi dina. La, la, kana' namanya rengngè' kana'. Arèya apa kèng bâdâ rèng masang ka engko'na kana' arèya. Mayu jhâ' colo-colan kana'. Sapa'a bhâi ca'èpon Kanjeng Nabi, "Nazara ila wajhil alim nadratan," ngabâs salèrana rèng alèm. Saabâsan bhâi ghulâ bân panjhennengngan ngabâs nga' nèka ka rèng alim sakalèyan bhâi ca'èpon Kanjeng Nabi. Pon abâsaghi. Terro ghilir dâri Kè Holil. Kè Holil judhâjâ'ân, judhâjâ'ân Kè Holil kè jârèya. Enjâ' bâ'na ma' pahanya ma' jârèya ra, Cong. Bâ'na dhâddhi ta' dhâddhi apa, ghulâ. Kacong jârèya. Kacong. Kè Holil judhâjâ'ân. Abâsaghi. Abâsaghi ghâllu. Marè, marè. Terros ka Kèyaè, Mas. Marè, marè, marè. Sip. Dina mongkon ko' dijabas ya, dina ko'. Tara apa jauh ko', ghura. Sampèyan mon ngabâs ghulâ ghun dhâggi' pegghel ghun. Thank you, karena ta' pantes kaangghuy dilihat. Siap. Enggak. Bân sara ghâllu kan ko' sè ngamèyan dhi' ana' sara'an bân engko' bân ya. Kèng bâdâ molaè ghellâ' è dinna' rè ta' ngabâs sakalè jâ kan ko'. Mennang dâ' iyâ malolo. Ko' ta' manglo, haram ta' manglo. Anapa? Karena ghânèka mungkin teppa'na ngandung. Ana' tako' padâ bân ghulâ. Ta' napa, Bu, enjâ' ongghu ra. Mon bâgiyân sè dung-ngandung rè, sè lakè' bân sè binè' la ta' osa ngabâs ta' arapa jâ. Kèng mon ta' ngandung bân ta' ngabâs ka engko', ko' lèna rè mon andi' bâgiyân maso' sowarghâ haram ta' iyâ abâs kèjhâng ko' jâ. Ghântèna bân. Nah, ko' mon maso' sowarghâ kadâ' lèna rè engko' ongghu ra. Mon iyâ, iyâ mon maso' kèna. Iyâ mon maso' ka naraka, iyâ mayu akeddhâl rèng-bhâreng. Iyâ ta' kèra tan pagghun bâdâ sè maso' nèka. Kèyaè nèka pagghun jelas la ghâllu-ghâllu, ro. Laju karèbing, dâ' iyâ, ro. Makè kèpessaghi, dâ' iyâ terros. Ya, insyaallah maso' kabbhi ka sowarghâ rè. Amin, Allahumma. Can Kanjeng Nabi, "Man nazara ila wajhil alim nadratan," sapa bhâi sè ngabâs ka salèrana rèng alim, saabâsan bhâi. Bârâmpa kalè sampèyan ngabâs molaè ghellâ'? Oh, jâ' bâdâ sè neng dissa' rowa, marè ngabâs. Bârâmpa kalè jârèya la. Jâ' ghuna apa kèng katondu ko' juta. Bâdâ sè neng dâ' iyâ malolo. Saabâsan bhâi ca'èpon Kanjeng Nabi ngabâs ka salèrana rèng alim ghulâ bân panjhennengngan. Karna ghulâ bân panjhennengngan ta' jhâpo' ka Kanjeng Nabi, sè jhâpo' ka ahli waris dâri Kanjeng Nabi. Nè, adâ' polè. Ampèyan parcajâ otabâ bhunten, al ulama warasatul anbiya. Ulama ahli waris dari para nabi. Salaènna ulama tidak bisa. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan ngabâs ka rèng alim. Nè, can Kanjeng Nabi nadratan saabâsan bhâi. Dengan catatan yang perlu digarisbawahi bi' ghulâ bân panjhennengngan, anèka tan-tarètan Jamsil, tan-tarètan jamaah pangajiân, sabbhân malem alèng-lèng entar ka pangajiân. Masthè tapangghi bân kèyaè, masthè tapangghi bân rèng alim, dan kaulâ bân panjhennengngan dhing tapangghi bân rèng alim, masthè ghân ngabâs ka salèrana rèng alim. Poko' bhunga ngabâs rèng alim, kor jhâ' dhing-bhândhingan kèyaè, ongghu ra. Mon sè malem kana' lebur ya, mon sè malem ya. Satèya kèyaè, ta' maso' jâ'. Bân jâ' ko sè cong-macocong ni colo' jâ' ongghu ra. Engko' èberri'in cong-macocong malolo bân-bân jârèya. Ella kana' ta' ollè kana' ongghu ra. Arèya ko' makè arèya mon adâ'-adâ' rèng-orèng rè terro andi' ropa sè jhubâ' adâ' haram mara. Makè engko' padâ terro sè konèng kèya. Emba'an jârèya. Ko' kan mangkana satèya ko' pas lesso sè asongko' adâ' bân ro sè cem-macem ro sè ris mabiris lesso. Jhâ' makè asongko' nga' rèya pagghun, asongko' nga' rèya pagghun ta' èangghep. Di-budina bângalla songko' sè bunter, ya. Anèka tadâ' sè andi' padâ bân nèka, enten ongghu, billahi, sumpah ko'. Ta' tao mon ta' nganalè'è roko' ghi'. Ghulâ ri-bâri' ngodiyaghi messen ka Lazada, adâ' notop Lazada, ta' bisa, jhâ'. Laju ta' ètemmo model, ro. Ghulâ eppa', orèng towa, ghuru, orèng towa lambâ' padâ terro andi' ana' sè ghântheng, iyâ. Arap. Èngajhiyaghi sorat Yusuf mon ta' pa' kalè, jân. Kèng ta' nyopot, jâ, ongghu. Ngara teppa'na ghâbây ro matè lampu. Kan ghi' tadâ' listrik lambâ'. Ghi' damar conglet, to. Mangkèn sampèyan mon aghâbây ana' jâ' papetteng la ongghu. Tako' mè' padâ bân engko' kana ongghu. Pon, saabâsan ca'èpon Kanjeng Nabi dengan catatan wa fariha biha, poko' ghulâ bân panjhennengngan bisa bhunga neng è dâlem atè, senneng ngabâsaghi rèng alèm, senneng ngabâsaghi kèyaè, ta' senneng mangkèn jâ' ambu, ta' senneng mangkèn paksa lagghuna mè' pola tatemmo polè bân rèng alèm, pandeng polè, mè' pola senneng sakalèan ghânèka, mon taorasan senneng ngabâsaghi rèng alèm. Can Kanjeng Nabi, "Khalaqallahu min tilkan nadhrah malakan yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah." Oh, ya. Arèya ghun kana. Orèng mon ngabâs salèrana rèng alèm, pon napa nyamana pon pokon senneng, maka pandangan ghulâ bân panjhennengngan ka rèng alèm sè sakalèan bân Allah èghâbâyyaghi malaèkat sèttong. Mon du kalè, malaèkat duwâ', mon tello kalè, tello'an, mon 10, 10 mèghi. Sè 10 nèka ghâbâyâ napa? Adâ' laèn, yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah, nyo'onnaghi saporana orèng sè ngabâs kèyaè. Bânnè ghun namong ghân matèna ghulâ bân panjhennengngan, bânnè namong ghân èbhendhemma ghulâ bân panjhennengngan, tapè ca'èpon Kanjeng Nabi, ila yaumil qiyamah, sampè' ghân arè kiyamat. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Duh, kobâsana mon Jamsil, ghulâ kala ka sampèyan, enten ongghu. Sampèyan segghut nganalèn. Masa' mon ghulâ ngabâsaghi ghulâ dhibi' kan ta' bisa, jâ'. Ghâllu ra kan ko' satèya rèng alèm, ghâllu ra kana. Bân jâ' ko' sè so-ngoso, ma' èonjhâng ko' satèya mara. Bâ'ân jârèya. Iyâ, masa' engko' ngabâs engko' dhibi'? Na'-kana' katon ghi' sengka sè ngabâs engko' ta' parcajâ rè, yâ. Engko' rèng alèm satèya kana' ongghu. Samalem dhiyâ kana' ro. Lagghu' la biyasa kanca polè mayu. Mon satèya ko' teppan rèng alèm bân jhâ' aghâjâ', jhâ'. Mohon. Yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah. Dina makè ghulâ bân panjhennengngan ta' andi' ana'. Ghulâ bân panjhennengngan ta' sossa sè polana ta' èberri' katoronan bân Allah. Karna sè ngator dân kaulâ bân panjhennengngan, tèngka ghulâ bân panjhennengngan adâ' polè namong Allah. Mon lakar bân Allah ghulâ bân panjhennengngan akabin, alakè, abinè jhât bân Allah ta' èberri'na katoronan, mao apa ghulâ bân panjhennengngan? Ma' kosè takar atokar bân binè, ma' kosè atokar bân lakè, ma' kosè atokar bân manto, ma' atokar bân mattowa ghârâ-ghârâ polana ghun ta' andi' ana' rèya. Èngghi. Andi' ana' ghulâ bân panjhennengngan nèka sè pas adu'aaghi nèka mon andi' ana' soleh, mon andi' ana' sè sala, dhu dhâddhi apa? Bâ'ân jârèya. Mara bân. Coba deh, ya, mon pangaterro padâ terro andi' ana' kakabbhi, rowa. Tapè can Kanjeng Nabi, "An-nikahu barakatun," nikah barokah, nambâi kabhâghusân, "wal waladu rahmatun," anak itu merupakan anugerah cuma-cuma dari ajunanèpon Allah. Ma' bâ'ân jârèya. Jhâ' ambuwâghi sè polana seggher, bân. Ta' bisa, jhâ'. Sè lakè' kosè seggher ta' kapra lempo sambhâdhâ. Sè binè' kassa' takar kosè lebbi dhâghing ka dhi-èrèng dina'an. Nga' rèya, yâ. Èceccet dhi-èrèng ngolpa ka dhi-adâ'. Èlampènè dhi-adâ' ngondul ka dhi-budhi. Iyâ, rèng bân ngangghuy KB, sapa nyoro? Mon la ngangghuy KB jârèya la ta' nemmo bheddhâ ra sè nyama dhâghing jârèya. Sala sanèka ka sè lakè' ta' patè managhi, jhâ'. Makè takar adus-dus sè lakè'. Ayo, ayo. Ayo, Kak, kok cellep kok, Kak. Cellep ta' bisa jhâ' mon noro' KB, ongghu ra. Tanya'aghi ka sabâgiyân sè noro' KB jârèya. Mon ta' kèng cè' tundu' nongghu ka sè lakè', pagghun teko-tekan sè lakè', ta' kèng rèken-rèken padung matèdung dâ' iyâ. Mba'an jârèya. Coba mon bâgiyân sè sèng-sèng rè, sè ta' noro' KB rè. Ma' ta' kèra ngajhâk. Arowa tadulit, bânnè adulit, tadulit. Ayo, Ka'. Dâ' marè, Ka'. Dâri kobâsan rowa mangkana. Dina makè ta' andi' ana' nèka. Ana' nè ta' bisa èambuwâghi sè polana lempot, kowat, pas ghâmpang ollè ana' can sapa. Kadhâng wa sè wèrèng-lowèr, wa. Sè laosengan, ro. Ètambuwângè dâri dâjâ, dâri bârâ', ra. Dâri bârâ' adâ' tèmor, dâjâ. Lajâng-talajâng dâjâ, ro. Nyabbhur, nyabbhur, dhâddhi. Nyabbhur, nyabbhur, dhâddhi. Wah, mon sè wèrèng-lowèr, wah. Èngghi, dân kaulâ ri'-bâri'na bâdâ laporan ka dân kaulâ dâri binè. Alapor. Bâdâ apa, Lè'? Anu, ana' sampèyan sè nomer 5 ngoca' ka dân kaulâ. Ngoca' apa, Lè'? Ghun kaulâ ngoca' alè' ka binè. Binè terros mangkèn pagghun, Mbah. Sè ngoca', "Oi." Mara sara ghâllu. Jhâ' mara sara ghâllu, yâ. Engko' jhâ' sakèng ta' kèng karana jimat dâri ghuru, ro, bâlin engko'. Haram, mara. Dhu dârem akobâsan mon abâ' rè kocèn. Iyâ, adhu, mo bâdâna binè ngoca' sayang ka engko' jârèya, dhu. Haram laju akan kubeli kota Sumenep, ro. Mabâ'ân jârèya. Iyâ. Adâ' pagghun kaulâ ngoca' alè' sè binè ngoca', "Oi." Jhâ' mara sara ghâllu ghellâ'. Habis saja. Dâremma mesrana ro mon ngoca', "Yang." Akaton enga' Imam Is Arifin neng lèdâ, yâ. Kobâsan. Kèng mon èkocè'na emmas ko' tandhâ, jhâ'. Ghulâ tandhâ, tan. Jhâ' pas mas-emasan mon ka ghulâ. Enta' kèra sè ta' èporpor colon ko'. Jhâ' lè temmo engko' celleng, pas èkoca'na emmas. È dimma bâdâ emmas celleng? Mabâ'ân jârèya. Dua-duwâghi. Ayo dua-duwâghi. Padâ bân empèyan ghuru, sè talatan ro mangkèn. Mama. Iyâ. Papa. Bâdâ sè ngoca', "Beb. Beb." Arowa jhâ' pas bâtek bân-romban. Empèyan jârèya, ghulâ bânnè lang-alangan empèyan, jhâ' talatan. Mangkèn polana osom ka Jakarta, è Jakarta ngoca' mama papa kabbhi. Pas orèng bâgiyân apa rè? Jumbatang rè, yâ. Mama, papa. Mama, papa mon jhât ngobu sapè. Iyâ. Mon jhât padâ tanè cabbhi bân. Bettès korè kosè. Iyâ. Wah, bâ'ân jârèya. Mayu jhâ' talatan jhâ' haram ko' ontep ngèdingngaghi. Alhamdulillah. Ongghu ra. Ma' ta' lebur aja. Mama, apa, Pa'? Dâ' ma' sadâ', Ma'? Jhâ' kèra ongghu ra. Ayo, ayo, mon ghi' negghu'ân sadâ' jhâ' ngoca' mama ongghu ra. Tao, Pa', ghellâ' ma' sèngko' ngenalènè selfie-naghi jârèya neng è tabing. Boh, ma' bâdâ mama papa, bâdâ tabingnga. Mama papa rè makè bendung ro, paghâr alas ro ngangghuy granit. Bânnè keramikanna. Jârèya mama papa. Bân jârèya. Ngangghuy. Iyâ, Ma'. Dâgghi' mon dâng la marè ngarè', yâ, buwâng jhâlâtthongnga. Dhu, Pa', Pa'. Ghulâ enten. Makè anyama ghulâ pon ghelluna segghut jhâng-onjhâng orèng ro satèro. Pagghun ko' ta' lem bâdâ perubahan, jhâ'. Pagghun ngoca' alè' sè lambâ' ro, karena ghulâ cè' lakar senneng ongghu ngoca' alè'. Polana mon èolangè dhu kalè rè alè'-lè' wawa. Alè'-lè'. Lè' la lèma' ongghu. Jârèya bârâ'na lè'-lè' jârèya. Yâ, ongghu ngoca' beb. Yâ. Santepan la marè jârèya. Ta' kalengnga polè ro jâ. Beb. Lho, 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 lho. Arè dâpa' ka dimma ghi, Bur? Lah, iyâ. Kaulâ ngoca', Ka', binè ngoca', Ka'. Ana'na sampèyan, anu, can, sè nomer 5 nè. Anu, ngoca' ka dân kaulâ. Ngoca' apa, Lè'? Anu, can, soro ghâbâyyaghi alè', can. Neng-neng kaulâ. Terros, anu, ro jhâ' padhâddhiyâghi bungso, can. Ah, maksodda? Polana mon èghâbây bungso, can, pas èghâbây ro-soro bân sè towaan, can. Anè, can sapa jiyâ, Pak? Èngghi can ana'na sè nomer 5. Iyâ, mè' ayu, Lè', kantang polè, Lè', can. Ma' bâ'ân jârèya. Sagu ta' èpal-pal bi' kaulâ kèya. Tabun-tabun sè bâk ta' patè nyaman ro laju èlandhu' ka kabbhi bi' kaulâ. Ah, 3 bulân ka samangkèn, ah, ta' bisa jâ' ongghu, ta' bisa jâ'. Ta' bisa, mon Allah ta' aberri', ta' bisa jâ'. Èngghi. Dinah kaulâ bân panjhennengngan makè ta' andi' ana', ghâllu ro, ghâllu ro. Iyâ, jhân tamba andi' ana', jhân nyaman, jhân kobâsa. Karna ca'èpon Allah, "Al-malu wal banun zinatul hayatid dunya." Mungkin bân Allah la ta' èberri'a kaulâ bân panjhennengngan, mau apa lagi? Tèngghâl makè ta' andi' ana'. "Wal baqiyatus shalihat khairun inda rabbika thawaba wa khairun amala." Kaulâ bân panjhennengngan salama odi' è dhunnya, mè' tao rassana èsto ka rèng alèm, mè' tao rassana èsto ka kèyaè kaulâ bân panjhennengngan ngabâs sakalèyan bhâi. Dinah makè la ta' andi' ana', malaèkat sè sabânnya'an panèka bhâkal nyo'onnaghi saporana kaulâ bân panjhennengngan sampè' ka arè kèyamat. Amin, Allahumma. Oh, kobâsa. Kobâsa ta' kobâsa? La lambu la ghân jârèya bhâi. Enjâ' ongghu ra. Mon jârèya marè jârèya, pas. Ampèyan laju mangkat lagghu' polè mon bâdâ pangajiân. Nèngghi ngabâs dâjâ terros. Mon korang bânnya' kana' malaèkatta, entar ka bengko dhâggi'. Neng-neng è bâng-labâng ro dâjâ, pas. Sip, sip. Moga-moga bâdâ barokana. Amin, Allahumma. Ampon saka'dinto bisaos. Maksud hati mau memeluk gunung. Siap. Pangara ghulâ ghi' apidato polè kèng anèka tako' sè cèt asli duwitta ta' mèlo dhâggi' bâkto. Dhi ghulâ ghun ghâneddhu. Jelas jârèya la marè pèsèt engko' ghi' buru la. Abân jârèya ko' kan ta' endâ' ngoca' duwit rè. Ta' kèra padâ jâ' ongghu ra. Warna iyâ. Iyâ, jâ' la tuan rumah kana' ghâllu ro. Mabâ'ân jârèya. Engko' masa' mandeng jârèya, jâ' rèng ko' ghun mèsèt. Ta' èpandeng jâ' bân ko' ètèghun. Tèpès rè ko' bân ko'. Pon saka'dinto bisaos kasala'an kacangkolangan nyo'on sapora ghi. Terutama dâ' ka para masyayikh, para kèyaè. Umpama bâdâ kasala'an, nyo'on sapora sè sobung bâtessa, umpama bâdâ bhendher, moga dhâddhi èlmo sè barokah, manfaat dâteng kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Saka'dinto bisaos, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neng kèya taro. Langsung ghulâ, yâ. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Ma' loros ka janda sè ngabâs. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ghuru bhâdhân kaulâ, jhughân ghuru ajunan sè molja Kyai Haji Khairuddin, sè ampon aparèng èlmo dâ' kaulâ ajunan, matta'anallahu bituli hayatihi bisihhatin wa afiyah. Mandhâr beliau sareng Allah èparèngè sehat, lanjhâng omor. Omor 100 berarti. Enten. Kaulâ, aduh, dâggi' tako' langka kaulâ enten. Rèpot mon pas nèka nè kaulâ, kè. Kaulâ ri'-bâri'eng bân Kè Musleh, ka sè kèr-pèkkèran marèna, kèr-pèkkèr kaulâ pas langka mon èpapolong sanèka nè. Èngghi nèka mangkana rèng seppo, èngghi omor saponapa ajunan? Bhunten lèngghi, lèngghi mon èpapolong sanèka kan pas rèpot dâggi', Pak. Mangkana pas YouTuber, Pak, saling gojlok. Napa saling gojlok? Omor saponapa ajunan? 56. 56 nèka ampon, korang 44. Bah, bânnè. Apa dâ' iyâ, yâ, ollèna èlong-papolong dâ' iyâ rèya. Bahaya mon sanèka nèka. Bhunten, èdu'aaghi mandhâr lebbi, yâ, Kè Khairuddin. Mbuh, 120 la. Lah, nèka bhâi ghulâ-ghulâ sè nyadhât kan, bah, rèpot nèka. Ten, mandhâr lanjhâng omor sè barokah ajunan, ghi. Mandhâr lanjhâng omor. Bâdâ emmas tarè pa ka attas. Tako' 150. Mandhâr èparèng nasèhat sareng Allah. Amin. Amin. Allahumma. Nyo'on sapora. Dhâddhi, ta' saè dhâggi' nyerrang ghânèka kènèng bâlât ghulâ. Andi' bâlât panjhennengngan. Oh, bhunten nèka. Ghulâ baru pertama kali tapangghi mangkèn nèka, sebelum macoma nèngalè YouTube. Biyasana anyanyi, kèng mangkèn ta' kalowar sakalè nyanyi. Napa tako' ènyanyiè kèya bi' ghulâ marè. Beli sayur lalu ditumis untuk dimakan di bulan puasa. Kalau dicium pakai kumis, 6 bulan masih terasa. Pon, pon, bahaya, bahaya. Sapora, Kè, sapora, Kè. Tenten ghulâ ta' gojlok, Kè, bahaya nèka. Panitia nèka, èlong-papolong sanèka ghâdhâ. Nèka dhâggi', wah, ghulâ sè langka. Sapora, sapora, ta' langkong, Kè. Nèka la sarèna, Kè. Oh, bhunten. Ten palèman kadâ' ta' napa, Kè? Mon sampèyan palèman èdârâ ghellâ' dârâ marèna, Kè. Mon bâdâ sampèyan tako' kènèng bâlât ghulâ, bhunten. Oke. Kala sapathèk nè, mangkè ghulâ sè apidato pagghun Kè Khairuddin sè locco pagghun. Napa? Panjhennengngan. Torè, Kèyaè. Ngghi, Bapak. Ten mè' mangghi sè bhunter, sampèyan bi' ghulâ sarè koncong bâghellâ' la karè. Bâtang ghi mesti adâ' jhâ' padâ bân sè sanèka nèka. Pon, pon, marè, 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 pon, marè. Lastarè, Mas, panitia, marè ghi. Pon, ta' langkong ghi sapora ghi. Tako' kènèng bâlât ghulâ ghi. Pon. Pon, ta' ollè, ta' ollè. Ghulâ ghu jhâ' bâsa nèka kèya, ghulâ ta' endâ' ghulâ mon bâsa nèka polè. Malè ta' langka nèka, pas ghulâ sè langka nèka. Mon nèka ta' kèra langka ka ghulâ. Ghulâ sè kènèng bâlât bi' nèka. Èngghi, tapè enten ta' andi' bâlât, yâ, pon. Pon, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Pon torè ngajhi bhâi mangkèn, ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Al-ihtifal bi maulidin Nabi. Adâ'. Sè ngandung la rembi' la nèka. Mèla tolè ka Khairuddin, pon. Pon, bahas maulidân mangkèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, marè, marè, marè ghi. Ta' langkong sapora. Dhâddhi, ri'-bâri'eng marè kadhâddhiyân bân Kè Musleh, kassa ghulâ kèya pèkkèran ta' nyaman aslina. Èngghi, Kè. Soalla ghulâ pas nyerrang Kè Musleh. Pas mangkèn nèka èbuli polè, nèng ghi' serrang polè ghi' buru nèka tako'. Nèka bâghellâ' ta' nyerrang sakalè, ka ghulâ dâ' remma sè alabâna ghulâ jhâ' nèka ta' ngocol sakalè èngghi. Rèpot mon pas ghulâ apa asilat kadhibi' nèka. Nèka malèca. Kèng mon dhâggi' gherrâ macem nèka. Pon. Kaulâ bân ajunan ketika abâdâ'aghi acara, hadirin, Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto sadhâjâ èbâdâ'aghi kegiatan. Bâdâ walimatul arus, bâdâ walimatus safar, bâdâ haul, bâdâ walimatul khitan. Sadhâjâ kaulâ bân ajunan abâdâ'aghi acara. Tapè ca'èpon ulama, sadhâjâ acarana kaulâ ajunan ka'dinto sè palèng agung èngghi ka'dinto acara al-ihtifal bi maulidin Nabi, ketika kaulâ bân ajunan amolodhân kadhi mangkèn. Apa-napa ma' palèng agung acara ka'dinto molodhân, mè' bânnè acara sè laèn? Ketika kaulâ bân ajunan abâdâ'aghi walimatul arus, tasakkuran mantan, kaulâ bân ajunan coma nyokkorè sèttong nè'mat èngghi ka'dinto polana èparèngè jhudhu. Ketika bâdâ walimatul khitan, jâ'-jâgâ, yâ. Ta' tao deh, kè. Grogi mon tèngalè sanèka ghulâ, kè. Ta' dhâddhi ngajhi marèna. Dâ' emma ko' rè. Apa? Oh, mangkèn ghulâ binè. Lakèng sèra. Rèpot, mon Kè Musleh, dhi'-bâri'eng ghulâ jângguwân Kè Musleh, enten nèka. Ghulâ jângguwân nèka songodhân lakè' kabbhi nèka. Masa' jeruk, minum jeruk. Adâ' budhu panjhennengngan. Ghuruna kèyaè mènta èsalènaghi. Ki kèyaè, nèka kèyaè. Enten. Èparèngè mantan binè kèyaè. Apa kakè, yu? Pon, terros, terros. Terrossaghi lagi. Pon, pon. Bânnè duwit mangkèn nèka. Tako' kènèng bâlât ghulâ, asli, asli tako' kènèng bâlât nandhâriân. Bulân ghulâ nèka kan palèng ngodâ aslina. Èngghi aslina mangkèn bânnya' penceramah sè ngodâ'ân bân ghulâ, tapè manabi bân beliau dân ghulâ è bâbâna. Dhâddhi tako' cangkolang. Ta' langkong, Kèyaè, saporana bâghellâ', Kèyaè. Nyo'on sapora, Kèyaè. Ketika kaulâ bân ajunan walimatul khitan, Sè èsokkori ka'dinto coma sèttong nè'mat èngghi ka'dinto polana ana' asonnat. Tapè ketika kaulâ bân ajunan amaulid, kadhi malem mangkèn nèka, maka kaulâ bân ajunan sadhâjâ nè'mat ka'dinto èsokkori, hadirin. Apa napa sebab? Karna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto bhungka dhâri pan-saponapa nè'mat sè èparèngaghi Allah dâ' kaulâ ajunan. Jelas? Sadhâjâ nè'mat sè èparèngaghi, nè'mat sehat, dhunnya, èparèngè pottra, ca'èpon ghellâ', èparèngè rajhi. Mon sè lo' èparèngè pottra, dhân kaulâ serrèng bâdâ pa'èman ka'dimman, bahwa antara èparèngè pottra bân ta' èparèngè pottra nèka padâ nè'mat. Ngghi? Dhâddhi manossa nèka padâ. Èparèngè pottra ajunan bhâkal maso' sowarghâ kalabân arebbhât pottrana. Mon pas sampè' lèma' pottrana, maso' sowarghâ lèma kalè budiyân. Napa-napa polè paghi' ngancama kaennem mangkèn nèka. Bânnè orèng. Oh. Pagghun bâddhu nèka. Lèman kadâ' ta' napa ajunan kènè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi Muhammad ka'dinto, hadirin, bhungkana pan-saponapa nè'mat sè èparèngaghi Allah dâ' kaulâ ajunan. Napa-napa polè kaulâ bân ajunan mangkèn sè bâdâ salastarèna bâdâna Nabi Muhammad, nè'matta ta' ngamponga dâ' Nabi Muhammad. Orèng sè lahir sabellum Nabi Muhammad èlahèrraghi, nè'matta ka'dinto ngampong dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin, Nabi Adam sampon èusir bi' Allah dâri sowarghâ ka bhumè. Nabi Adam ka'dinto è bhumè ka'dinto 300 taon ta' bângal ngangka' sèra dâ' ka langngè', todus dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. 300 taon Nabi Adam ta' ngangka' sèra. Ka'dinto Nabi Adam samponna kèngèng 300 taon èdhikanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampon èdhikanè Nabi Adam ngangka' sèra. Hijab dhunnya bân aras nèka èangka' sareng Allah, sehingga Nabi Adam dâri bhumè nèngalè aras Allah. È bâbâna aras ternyata bâdâ bâcaan sanèka, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nabi Adam pas mator dâ' ka Allah, "Man huwa Muhammad?" Pasèra sè asmana Muhammad ka'dinto, ya Allah? Sè asmana ajhijhir kalabân asmana ajunan. Pasèra Muhammad ka'dinto? Èjâwâb sareng Allah, "Adam, Muhammad jâ na' potona kakè budiyân tang bur-lèburân." Nabi Adam ngartè jâ' Nabi Muhammad ka'dinto istimewa. Ma' istimewa? Karna asmana èjhijhir kalabân asmana Allah. Sementara orèngnga ghi' tadâ', Nabi Adam sè la bâdâ saos asmana ta' apolong kalabân asmana Allah. Seharusnya kan la ilaha illallah Adam Rasulullah, tapè la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nabi Adam onèng, nèka berarti istimewa. Akhirnya Nabi Adam, "Ya Allah, bijahi Muhammadin, ighfir dzunubana, fa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Kalabân kamoljâ'ânna Muhammad bur-lèburânna ajunan, dân ghulâ nyo'on sapora'aghi dân ghulâ bân Hawa, sè dân ghulâ toman malanggar è sowarghâ, dân ghulâ èlarang adhâ'âr buwâ khuldi. Adhâ'âr buwâ khuldi sampè' èusir dâ' ka dhunnya. Dân ghulâ nyo'on sapora kalabân kamoljâ'ânna Nabi Muhammad. Hadirin, ketika Nabi Adam ngèbâ asmana Nabi Muhammad, Nabi Adam ka'dinto èsapora sareng ajunan Allah Subhanahu. Nabi Muhammad taghi ta' lahir, Nabi Muhammad taghi ta' lèmbi'. Tapè sè ngèbâ asmana Nabi Muhammad ka'dinto ampon èparèng kamoljâ'ân kaotama'an sakèng dâri agung bân moljâna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad ka'dinto adhâbu, "Bânnè coma Nabi Adam, sadhâjâ para nabbhi bân rasul sè èlèbâdhi ennurra Nabi Muhammad, ka'dinto bi' Allah èparèngè keistimewaan." Kan Nabi Adam nèka, ennurra Nabi Muhammad èpatoro' ka Nabi Adam, terros èpatoron ka bâbâ, èpatoron, èpatoron sampè' dâpa' ka Sayyid Abdullah. Akhèrra pas dhâddhi Nabi Muhammad. Sadhâjâ nabbhi sè èlèbâdhi ennurra Nabi Muhammad ka'dinto èparèngè istimewa sareng Allah, hadirin. Nabi Nuh, ketika ommaddhâ Nabi Nuh ka'dinto èajhâk nyembhâ dâ' ka Allah ta' kasokan. Ketika ommaddhâ Nabi Nuh ka'dinto kafir, bahkan ana'na dhibi' sè anyama Kan'an ka'dinto ta' ellem maso' Islam. Bi' Allah dhunnya nèka èpabanjir saabiddhâ 8 bulân, hadirin. 8 bulân ka'dinto coma bâdâ 47 orèng sè salamet. Nabi Nuh bân 40, lakè' 20, binè' 20. Bân sadhâjâ hèwan sapasang, olar lakè' binè', sapè lakè' binè', jhârân lakè' binè'. È kapal nèka sè èpasalamet. Sadhunnya bâkto ka'dinto katopowan aèng. Termasuk Songennep nèka lambâ' bâkto ka'dinto, hadirin, adâ' sè katon tana, sadhâjâ nèka aèng. Coma 40 orèng nèka sè salamet. Apa-napa Nabi Nuh mè' salamet, ca'èpon Al Habib Abdullah ibn Alawi Al Haddad? Sèttong alasanna, polana Nabi Nuh ka'dinto èlèbâdhi ennor Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bânnè coma Nabi Nuh, tapè orèng sè semma' ka Nabi Nuh 40 orèng bâkto ka'dinto èpasalamet sareng Allah Subhanahu. Nabi Musa alaihissalam, ketika Nabi Musa èlahèrraghi, Fir'aun nèka memberikan pengumuman, "Sadhâjâ bhâji' lakè' nèka èpakon patè, ta' ollè bâdâ odi' kecuali bhâji' binè'." 12.000 rèng binè' ngandung bâkto ka'dinto èjâgâ bi' Fir'aun, hadirin. Sadhâjâ bhâji' lakè' patè, mon binè' torot odi'. Bhâji' lakè' kabbhi èbelli bi' Fir'aun, coma sèttong bhâji' lakè' sè ta' èbelli. Pasèra? Nabi Musa, padahal nèka èkapolong bi' Fir'aun. Anapa mè' ta' èbelli? Ca'èpon ulama, sèttong alasanna, polana Nabi Musa ka'dinto èlèbâdhi ennor Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ibrahim èobbhâr bi' Raja Namrud. Saabiddhâ 8 arè. Abiddhân bân ngobbhâr bâta, Ka', jhâ' 8 arè. 8 arè. Kèng ketika Nabi Ibrahim ka'dinto èobbhâr, Allah makon ka apoy, "Ya naru kuni barda wa salaman ala Ibrahim." Apoy, cellep, cellep kakè, cellep. Pasalamet Ibrahim. Sadhâjâ apoy è dhunnya min khasyatillah, sakèng dhâri tako' ka Allah. Bânnè coma apoyya sè ngello' Nabi Ibrahim, apoy sadhunnya bâkto ka'dinto cellep kabbhi salama 40 arè, hadirin. Nabi Ibrahim èobbhâr 8 arè. Nabi Ibrahim èobbhâr 8 arè. Saamponna kalowar dhâri apoy ka'dinto, gumigil, kacelleppan. Ternyata apoy sè ngello' Nabi Ibrahim ka'dinto ta' panas. Apa-napa ma' ta' panas? Anapa Nabi Ibrahim mè' ta' èkello' apoy? Ca'èpon ulama, sèttong alasanna. Polana Nabi Ibrahim ka'dinto èlèbâdhi ennorra Nabi Muhammad. Bâdâ ennorra Nabi Muhammad è bâdânna Nabi Ibrahim. Ennorra Nabi Muhammad pas ghâgghâr ka Nabi Ismail. Dhâri Ismail pas ghâgghâr dâ' ka Adnan. Sampè' ka bâbâ ennor ka'dinto pas lèbât dâ' ka Sayyid Abdullah. Dhâri Sayyid Abdullah pas èlahèrraghi. Akhèrra pas ombâr rembi' ajunan Ghustè Nabi Muhammad. Napa-napa polè mangkèn ajunan sè ampon èlahèrraghi Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ghi' ta' lahir ghârâ-ghârâ èlèbâdhi bi' ennorra Nabi Muhammad, bi' Allah èberri' keistimewaan bân kaagungan, hadirin. Mangkana ghulâ bân ajunan mangkèn, dhân ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman. Ghulâ bân sampèyan mangkèn nèka, hadirin, ghârâ-ghârâ ennorra Nabi Muhammad nèka ghulâ bân sampèyan èpaistimewa, èpamolja. Ketika sholawat ala asyrafil anam, ennorra Nabi Muhammad nèka rabu ka kanto. Mangkana ketika sholawat ala asyrafil anam, ghulâ bân ajunan kodhu manjheng. Anapa ma' manjheng? Nabi Muhammad ennorra rabu. Bân sholawat, ketika sholawat ala asyrafil anam, nèka bânnè ala Muhammad, bânnè alaihi, tapè alaika. Coba sholawat sè laèn, ghu ta' ngangghuy asma kabbhi. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Mè' alaihi, mè' dhamir ghaib. Orèngnga tadâ'. Mè' ala Muhammad, mè' ngangghuy asma. Orèngnga bâdâ è Madinah. Ketika manjheng bânnè ala Muhammad, bânnè alaihi, tapè alaika. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ma' alaika, ajunan è ka'dinto. Sampè' sè ngangghuy bahasa Madhurâ, jhughân ngangghuy ajunan jhughân. Èngghi napa èngghi? Salatullah atas ajunan Ghustè Nabi sè jhâ' moljâ'ân. Kaulâ asokkor dâ' ka Pangèran, andi' Nabbhi kadhi ajunan. Ya Nabi, ya Rasul salam, ya Habib salam, salawatullah alaika. Mangkana dhân ghulâ madâpa' è man-ka'dimman. Ta' langkong, mon tempona sholawat ala asyrafil anam, jhâ' sampè' toju' kecuali kèng bâdâ udzur syar'i. Sampèyan kèng songkan, otabâ sampèyan dâlem kabâdâ'ân arèbâ na'-kana' kènè' tako' ana'na sampèyan nèka mon èghibâ manjheng ngèdhing pas nangès. Jhâ' sampè' toju'. Apa-napa? Ta'dhiman wa takriman lin Nabi sallallahu alaihi wasallam sè ennorra hadir ka kanto. Hadirin, pas bâdâ sè mator. Mon ketika sholawat manjheng Nabi Muhammad rabu dâ' ka'dinto. Mon pas samalem è Sumenep nèka sè amolodhân nèka 100 tempat. Kan ta' mungkin nèng è katoddhu', kan bânnya' acara malem mangkèn. Shalawat asyrafil anam kabbhi. Berarti Nabi Muhammad bendhung ngallè, ngallè, ngallè. Ca'èpon ulama, bhunten, nèka ennor bânnè fisik. Ulama adhâbu sanèka, empèyan mon terro onènga jhâ' mon ennor nèka meskipun sèttong bisa bânnya'. Empèyan mon tempo narè'-narè', coba ngala' mangko', sabâ' è tanèyan mangko' nèka 1000, 1000 bigghi' bherri'i mangko'. Ketika mangko' nèka ampon 1000, tiap mangko' sèlènè aèng tong-ngèdângan. Sampèyan pas tèngalè, kapan ampon aèng èsèlènnaghi dâ' ka mangko', tèngghu è dâlem mangko', setiap sèttong mangko' ghu ta' bâdâ ghâmbhârrâ arèna sèttong. Padahal arèna sèttong è attas. Kèng 1000 mangko' bâdâ arèna kabbhi. Masa' sampèyan pas adhâbuwâ arè dhâddhi 1000? Jelas, jelas. Maka ta' langkong, mon shalawat ala asyrafil anam, ta' langkong jhâ' aghâjâ'. Pola sampèyan ta' ngartè ka sè èbâca, la meddhem, mè' pola ngèddhem ghijeng-manjeng. Mertung. Nomor dua, ta' langkong, ta' langkong jhâ' nèka pangajiân ghulâ madâpa' ghi. Jhâ' someddi mercon. Ta' langkong jhâ' nèka pangajiân, ghulâ parlo madâpa' ghi. Sè la marè ta' napa, makè ghulâ lebur kèya. Ghi, makè ghulâ padâ lebur ka mercon nèka. Èngghi, sè penting mercon nèka jhâ' somet tempona shalawat ala asyrafil anam. Apa-napa? Nabi Muhammad rabu dâ' ka'dinto. Kadhi napa rabuna Nabi Muhammad èpangejjhit kalabân mercon nèka, hadirin? Èngghi, mon sè ghellâ' ta' napa. Ta' napa, ghu'-lagghu'. Sabellunna sakalè, marèna sakalè. Dhâddhi jhâ' pateppa' kalabân shalawat ala asyrafil anam. Mertung nèka. Sè nomer dua, bâdâ ghulâ polè ampo mangghi molodhân nèka. Pas èberri'i talè nèka, pas èberri'i bâjân, bâlânga, cènthong, soblhughân. Dhâddhi kapan shalawat, "Sajidan syakira, hamidan ka'annahul badru fi tamami, sallallahu ala." Langsung èbhârengngaghi arebbhu' bâjân bân bâlânga. Ghulâ rè-bâri' tapangghi è Mekkasan, bi' ghulâ kabâlâ, "Bu', ta' langkong, jhâ' rebbhu' tempona shalawat ala asyrafil anam, dântè' marèna, nyambit, ta' mèlo kè mon dântè' kè, ko'." Ten, ngghi. Ghulâ ta' nyerrang, ta' langkong, ta' langkong, sè waktu ko' gini bâlât. Ten, bulân ghulâ baru tapangghi pertama kali. Luar biasa akhlaknya, tawadhu. Padahal ghulâ nèka bâbâna jhâu, tapè tata kramana beliau ghellâ' mulai dari masjid luar biasa. Du'aaghi terlanjang omor sampèyan, ngghi. Sè laèn matè kabbhi karè sampèyan bi'-dhibi'ân. Amin, ngghi. Ji, ta' pas dâ'iyâ polè ko' mondhup lao', ko' dhup dâ'iyâ bhâi. Mènta teppa' ka janda kèya ko'. Sapora-sapora, ta' langkong, Kèyaè. Ta' langkong. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ta' langkong, jhâ' teppa'aghi shalawat ala asyrafil anam, ngghi. Karena Nabi Muhammad rabu kan tadi. Nabi Muhammad rabu, kèng ghulâ bân ajunan ta' onèng. Dhimèn As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki, toman hadir daerah Pamekasan. Ketika lèngghi sanèka, ka'dinto Sayyid Muhammad, pas ka'dinto nèka Syekh Ali Karrar Sinhaji, ka'dinto nèka. Ketika shalawat ala asyrafil anam, Sayyid Muhammad ibn Alawi ka'dinto molar, hadirin. Molar Sayyid Muhammad. Salastarèna molar, marèna acara pas èparèksanè bi' sèttong ulama. "Madza yubkika ya Sidi?" Anapa ajunan ghellâ' mè' molar? Pas èjâwâb sareng Sayyid Muhammad, "Dâ'remma engko' ta' nangèsa ketika engko' dinna' manjheng è dinna' Kè Ali Karrar Sinhaji, è nga'-tengnga'anna dinna' Nabi Muhammad manjheng abhâreng sèngko'." Hadirin, dhân ghulâ bân ajunan terlalu rajâ dhusa, hadirin, sehingga dhân ghulâ bân ajunan ta' onèng ketika ka'dinto. Pramèla ka'dinto, sè penting ajunan ngaghâli apa-napa ma' kodhu manjheng. Nabi Muhammad ka'dinto rabu. Makana ghulâ bân ajunan jâgâ tata krama ketika shalawat ala asyrafil anam, jhâ' padâ'aghi kalabân maca shalawat-shalawat sè laèn. Jâgâ tata krama, karena Nabi Muhammad hadir dâ' ka'dinto. Mangkana, nomer sèttong, ta' langkong sapora, jhâ' ka'dinto pangajiân ghulâ parlo madâpa'. Ta' ghi, Ka'? Ketika shalawat ala asyrafil anam, jhâ' someddi mercon. Sè nomer dua, jhâ' aghâjâ'. Nomer tello', ta' langkong, nasè' jhâ' cèr-cèr tempona shalawat ala asyrafil anam. Serrèng ghulâ mangghi molodhân ketika manjheng bhârengngaghi nasè'. Salala nasè' ècèr-cèr tempona shalawat kèya, ghi' èsèlèrraghi ka sè maca shalawat. Adâ' makè rèya shalawat tèngal ka jhuko'. "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu," jhuko' kènè' èpajhâlân, kènè' èpajhâlân, "Ya Nabi," rajâ jhuko' ngèsabâ' è bâbâ dâi. Èngghi, kaulâ parlo madâpa' èngghi. Apa napa, hadirin? Karena tatakrama ka'dinto è attassa èlmo. Èngghi? Tatakrama nèka è attassa èlmo. Makana ca'èpon syariat, "La yakfuru bitarkil ibadah, walakin yakfuru bitarkil hurmah." Orèng nèka lo' kafir gara-gara ta' abhâjâng. Sè pentèng ma'a i'tiqadi wujubi. Orèng nèka ta' abhâjâng, kèng ngako jhâ' bhâjâng wajib, bhunten ta' kafir. Fasik, ta' abhâjâng dhuhur, dântè' pola dhâggi' èjhâma' bân asar. Asar ta' abhâjâng sampè' dâpa' ka maghrib, kafir. Ta' kafir, kor ngako jhâ' bhâjâng wajib. Ta' abhâjâng, tè. Enjâ', Cong. Arapa? Sengka. Bhâjâng, tè. Enjâ', dântè' tako' èjhâma' asar dhâggi'. Asar ta' abhâjâng, mon sampè' maso' ka maghrib, soro kodok, soro atobhât. Mon ta' ghellem atobhât, ketthok cèthagghâ. Oke, ollè ketthok cèthagghâ. Kèng enten lo' kafir, pagghun Islam nèka, hadirin. Kèng orèng mon ta' abhâjâng nèka. Kèng orèng nèka, mon adhingghâl hormat nèka langsung kafir. Ta' abhâjâng, Ka'? Yâ apa, Cong, ca' abhâjâng ta' ollè sapè. Nah, nèka langsung kafir, ca'èpon ulama. Apa napa? Tahqir, ngènthèngngaghi dâ' ka syariat Allah. Kan bâdâ terro, Ka', sampong-ampong ngèdhing kaulâ. Ma' ta' abhâjâng, Ka'? Yâ apa, Cong, ca' abhâjâng ta' ollè sapè. Bâcang kaulâ mon abhâjâng ollè sapè, bâdâ emma sapèna. Èngghi, kan? Abhâjâng dhuhur, "Innaka Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Jeblek, ghâgghâr limosin. Heeh, yâ Allah, Mi, sapè, Mi? Dâ' iyâ. Anèng mami jâng kèyaè ghellâ', anèng sapè? Abhâjâng sonnat, ghâgghâr budhung limosin polè. Dhâddhi abhâjâng sakalèyan, dhuhur tok bân sonnat ollè duwâ'. Saarè samalem abhâjâng lèma kalè, ollè 10. Mon pas roma nèka èssèna kapètto, 70 saarè. Ajâ mon bulân Molod, mon bulân Pasa pas tarawih, ngèbâ 20-an di masjid. È bâdâ emma'a, èjhuwâlâ ka dhâghâng. Sapa dhâghâng sè mellè? Jhâ' dhâghâng atarawih kèya. Pramèla ka'dinto, mandhâr kaulâ bân ajunan, kalabân nora Nabi Muhammad sè èrabuwi nèka, hadirin, mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kasaèan. Kaulâ ngabâlâ man-kamman, buktèyaghi kèrèng Madhurâ nèka. Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti adhâbu, nor Nabi Muhammad sè rabu ka kanto nèka lho, "Ma min baitin au masjidin au mahallatin yuqra'u fihi maulidun nabi illa haffatil malaikah tilkal mahal wa sallatil malaikah ala ahli tilkal makan wa ammahumullahu birridwani warrahmah." Tempat sè èbâca'aghi maulid, kadhi ajunan ghellâ', sholawat ala asyrafil anam, toraè ca'èpon Imam Jalaluddin As-Suyuti, tempat nèka èentarè malaèkat. Pas sè entar orèngnga èdu'aaghi malaèkat, "Wa ammahumullahu birridwani warrahmah." Pas bi' Allah èsèlènè karidho'an bân rahmat, hadirin. Mangkana orèng Madhurâ ka'dinto bi' Allah ghârâ-ghârâ èberri' rahmat, èberri' karidho'an, buktèyaghi odi'na èsaè. Nga' panjhennengngan? Amin, ko, Bu. Jina ma' kita yang gak ada iya, mon. Sè pentèng amin, pas la ta' amin, ta' ngangka' ambiyân. Polana ta' èdu'aaghi omorra lanjhâng. Bhunten, la tos 50 kabbhi, man. Ghellâ' kan omor dâ' iyâ kabbhi. Mandhâr padâ lanjhâng omor. Kèt lanjhâng omor nèka, ca'èpon ulama, bisa kalabân omorra lanjhâng, "Man hasuna, tala umruhu wa hasuna amaluh." Bâdâ lanjhâng omor nèka enten, omorra pagghun nèng 60, nèng 50. Kèng amalla bânnya'. Insyaallah sampèyan nèka maso' sala sèttongnga sè duwâ' nèka. Mandhâr padâ lanjhâng omor sè barokah. Amin, Allahumma. Tempat sè èmolodhi nèka lho. Nèka bi' malaèkat èentarè, bi' malaèkat èdu'aaghi, bi' Allah èberri' karidho'an bân èberri' rahmat. Mè' ta' èentarana malaèkat, jhâ' Nabi Muhammad hadir dâ' tempat sè èmaca'aghi maulid nèka. Mangkana orèng Madhurâ ka'dinto, hadirin, bi' Allah tèngghu, ghu ta' èpajembhâr. Amin. Rejhekkèna èpaghâmpang. Lakona ta' èpangghi kèng pèssèna andi' dhom, ya. Èngghi, kan? Alako napa rèng Madhurâ? Mon è Sorbhâjâ nèka, makè la andi' pèssè tok, ghulâ ta' ghetton. Pabrik bâdâ è Sorbhâjâ, pegawai bâdâ è Sorbhâjâ. Èngghi. È Madhurâ ASN nèka bârâmpa coma ghuru tok. Laènna tadâ', pabrik, pabrik apa è Sumenep? Pabrik bujâ. Bânnè pabrik, bânnè tengnga sabâ, no. Bân ta' kabbhi maghi bâdâ bujâ nèka. Bujâ bârâmpa jhâ' sakilo nèng 900. Èngghi, kan? Kèng Madhurâ nèka, hadirin, makè la tadâ' kalakowan. Tèngghu, mon masalah rejhekkè bi' Allah. Adâ' roma jhurâjâ bân romana rèng Madhurâ nèka. Tèngghu Sorbhâjâ roma, ghu ta' 4 kalè 6, palèng rajâ nèka pon. È kanto, 7 kalè 12. È Sorbhâjâ makè kalakowan, kalakowan è Sorbhâjâ ka'dinto. Kalakowan è Sorbhâjâ ka'dinto ta' bu-ambu, roma ngontra' ghi' bânnya'. È kanto bâdâ rèng ngontra'. Ma' bisa sanèka rèng Madhurâ. Torè, toman mèkkèr. Acara rajâ-rajâ, sakalè acara coba. Jhâ' mon jam sil nèka. Jam sil nèka dân kaulâ toman hadir dhimèn ka jam sil nèka. Jam sil tho' 13.000, pas ètambâi 3.000, toman 16.000. Sampè' kaulâ ka budi nèka ta' ngatèla' sakèng dâri jhâuna. È Sumenep kèya tao nèng kaulâ paè jhâ' kamma. Pokok kaulâ sè molè toko abit ta' bisa kalowar, dâpa' ka roma sobbhu kaulâ. Jhâ' nè' tèghâ ngèdhing, ta' mèlo kambhung. 16.000. Bâ 16.000 abi', 16.000 bungkus, abi' bârâmpa polo juta biayana. Acara rajâ-rajâ nga' nèka rèng Madhurâ nèka. Enten èpamampu molotan rajâ, bâdâ mantan èparajâ, kasèdhâ'ân pèttong arè pèttong malem. Napa lakona sampèyan? Mon èpèkkèr bân akal antara pemasukan bân pengeluaran, ta' sesuai, hadirin. Ma' bisa. Barokah. Ma' barokah. Amolot sampèyan. Amin, ko, Bu. Allah. Aliyar. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. "Wa allafa baina qulubihim." Pas bi' Allah atèna sampèyan èpaatarètan. Pakompak, satarètan, sabhâlâ'ân, ghus-bhâghus, ènggi. Mangkana kaulâ serrèng bâdâ, Pa'. Rèng Jhâbâ nèka tako' ka rèng Madhurâ ghârâ-ghârâ kompak bânnè marghâna bângal. Apa napa? Rèng Madhurâ nèka terkenal kompak. Bâdâ è kamma pon koca' Madhurâ, "Salam sèttong dârâ." Kan sanèka rèng Madhurâ. Pas sèttong rèng Madhurâ ètokarè bi' rèng Jhâbâ. Rèng Madhurâ juwâl satè ka Bandung, ètokarè bi' rèng Jhâbâ. Rèng Madhurâ laèn makè ta' kennal noro' atokar. Apa marghâna? Sè bhendher sapa? Ta' penting, sè penting atokar ghâllu. Marghâ dhâggi' nomer tello'. Koca'na rèng Madhurâ ta' tako'an. Lalambâ' è Sampit bâdâ è Sambas mè' buru. Kassa' bânnè kèng tako', kobâtèr. Kobâtèr. Ghi' jhâ' kèng kobâtèr. Polana abâ' manca, Pa', bi' towan romana èosèra. Akhèrra buru. Iyâ jhâ' rèngan kompak buru sèttong, buru kabbhi. Kan kompak. Kan sanèka rèng Madhurâ nèka. Maghi dhi'-bâdhi' è Jakarta ègusur, toko Madhurâ, polana buka 24 jam. Dianggap menyaingi Alfamart dan Indomaret, tako' rèng Madhurâ. Lo' tako', pas ègusur 24 jam, pas masang banner, toko Madhurâ, buka 24 jam, hari kiamat buka setengah hari, ya, kok. Dhâddhi, ghu-lagghu kiamat centar-centar, ghi' mokka' salagghu toko Madhurâ. Tako' panitia kiamat bâdâ sè arjhâ ngaroko' apa-apa lè bu-ambuwân ghâllu ka toko Madhurâ, ya. Ma' bisa sanèka rèng Madhurâ nèka, barokana molotan nèka, hadirin. Lakar ca'èpon Imam Nawawi, ca'èpon Imam Jalaluddin As-Suyuti, bhâkal èparèngè rahmat kanèserran bi' Allah, karidhoan bi' Allah. Èdu'aaghi bi' malaèkat, sehingga kaulâ bân ajunan ta' padâ bân orèng-orèng laèn. Sampè' mangkèn Madhurâ laèn, hadirin. È Jhâbâ nèka musim jân-ojhânan, mangkèn nèka Bhângkalan ampon nambhârâ. Musim jân-ojhânan è Sorbhâjâ nèka, bâdâ jasa payung. Orèng ka toko, ka sè kalowar dâri mobil ka toko 5.000. Pajungan. È kanto mè' ngampong tèdung è langghâr gratis. Akemmè è Sorbhâjâ, 2.000. Ghâlânon mon è Sumenep, mencret lo' apa-apa ta' majâr. Bâkal ghi. Kobhurân è Sorbhâjâ, bârâmpa kobhurân? Kobhurân 3.000 Sorbhâjâ, Ka'. Matè è Sorbhâjâ, terro kobhurraghi Sorbhâjâ. Mellè satengnga kalè 2 meter nèka, 3 juta. È Dâso' Tèmor, kor la ghellem matè sampèyan, Ka'. Maghi mènta duwâ' èberri'. Bhunten, ajunan ghi' korang 44, ghi, ghi, ghi. Kadhâng ghi' tokang kalèna è Jhâbâ nèka èbâjâr. Èbâjâr è kanto, ta' osa bâjâr, urusan coba. Kor la ghâbâlâ èngalèyaghi. Ta' osa aberri'i pèssè, polana kèng bâdâ kopi, angka'è kopi, bâdâ roko', angka'è roko'. Mon sampè' èkopi'i bân èroko'è naghin lang-lang. Mon ta' èlang-lang, èpatètè somor kobhurânna ca'-macem. Ma' bisa sanèka, fa allafa baina qulubihim. Atèna kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala lempas. Atèna kaulâ bân ajunan bi' Allah èjâgâ, hadirin. Barokana napa nè? Barokana molodhân. Mangkana kaulâ bân ajunan jhâ' sampè' ta' ro'-ngèro' ka molodhân. Jhâ' sampè' ta' ro'-noro', ta' bisa amolodhân dhibi' entar ka rèng amolodhân. Mon bisa amolodhân dhibi', torè amolodhân. Ompama ta' bisa, ka masjid kaulâ bân ajunan. Alhamdulillah, kompak mangkèn hadir kabbhi amolod. Mon Nabbhi Adam bân nabbhi-nabbhi sè laèn, Nabbhi Muhammad ghi' ta' lahir ampon èberri' kaotama'an ghârâ-ghârâ akantèng dâ' ka norra Nabbhi Muhammad. Pas kadhi napa ajunan sè èrabuwi norra Nabbhi Muhammad malem mangkèn ta' ontongnga ta' bhâjjhrâ? Ajunan bhâkal salamet bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Mandhâr bisa istiqomah. Bân mandhâr bisa anyapo' ka molodhân taon dâteng. Bân mandhâr kalabân barokana Nabbhi Muhammad èparèngè na' poto solihin solihat. Kalabân barokana Nabbhi Muhammad mandhâr ghi' dâpa'a ziarah ka Mekkah Madinah. Kalabân barokana Nabbhi Muhammad mandhâr èparèngana syafaat è mahsyar. Bân kalabân kamoljâ'ânna Nabbhi Muhammad mandhâr kaulâ ajunan ta' nyeddhing dâ' ka naraka. Ala hadhihin niyah wa ila jami'i ma nawaina min niyatin shalihah ala anna Allah an yaqdiya lana min hawaijid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Punten, ajunan. Punten, ini tak Fatihah. Tiga lah. Du'a napa, Ustaz? Kaulâ du'a maulid marèna. Ya. Kaulâ adu'a dhi' Nabbhi Adam. Karena dhâbuna beliau du'a maulid. Dan kaulâ dhi' Nabbhi Adam, karen. Kaulâ senneng du'a Nabbhi Adam, nè. Ca'èpon Kanjeng Nabbhi, sapa bhâi sè adu'a dhi' du'a Nabbhi Adam, ta' kèra taorasan dhâddhi rèng pakèr salama odi' è dhunnya. Ta' kèra mèskèn salama odi' è dhunnya. Ghânèka ca'na sampèyan, mau berubah dari miskin entara ka kaya, iyâ pahoso'. Ta' hoso', iyâ dinah kèng jhât la bâgi'na bâ'na dhâddhi rèng mèskèn. Ko' ta' maksa jhâ' ongghu ra. Acaca bâ'na mon satèya. Jhâ' pateppa' ngoca' amin bâ'na, tolos bâ'na. Dinah ma' empas anta' namen cabbhi bâ'na. Ta' bisa jhâ' ongghu ra. Jhâ' namen bhâko bâ'na, haram rogi bhâko mon namen satèya. Nabbhi Adam ghi. Nangka' tanang adâ' nèka, padâ di atas. Dinah ta' osa bâs-abâsan sapa. Bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka ta'lamu asrarana wa alaniyatina, faqbal ma'adirana, wa ta'lamu hawaijana, fa'atina su'alana, wa ta'lamu hawaijana, fa'atina su'alana, wa ta'lamu hawaijana, fa'atina su'alana, wa ta'lamu ma fi anfusina, faghfir lana dzunubana. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah wa syukra alal afiyah. Wal ghina anin nas, wal ghina anin nas, wal ghina anin nas. Wa dawamat taqwa wal istiqamata wa husnul khatimah. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Waj'alna min ladunka sultanan nasira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi sirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin wal mursalin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Allahumma balligh ruha sayyidina Muhammadin minna tahiyatan wa salama wa jazzi anna afdala ma jazaita nabiyyan an ummatihi wa atihil wasilata wal fadila wa syarafa wa darajatal aliyatar rafi'a wa ba'athul maqamal mahmud alladzi wa'adta ya arhamar rahimin. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم، فأفض علينا ببركاته لباس العز والتكريم، وأسكننا بجواره في دار النعيم، ونعمنا في الجنة بالنعيم المقيم. اللهم أدخلنا الجنة مع النبي فإنه أول ما يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول ما ينزلها، وارحمنا به يوم يستشفع به الخلائق فترحمها يا الله. اللهم اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الشفاعة ومن أهل السلامة في الدنيا والآخرة. وارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور. فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا مجيب السائلين. واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا بقول لا إله إلا الله. نرجو الشفاعة من محمد لو كنا نرتكب المحرم. اشفع إلى الله يا محمد يوم القيامة كي ننعم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى سيد المرسلين. تقبل دعاءنا كما تقبلت دعاء نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ببركة أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أخيرا، ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.